Panji Gumilang nyan, nyan ijih, nyan tokoh NII jih, Negara Islam Indonesia. Tapi dipeurayeuk lé Intel, lé BIN, bèk lôn seubut idong lah, lôn turi mandum geurakan nyan. Na awak Aceh. Uroe nyoe keulompok Huda nyan na reuncana jak peudong Negara Islam Indonesia. Jadi meunyoe nyan nyoe hanjeuet tateurimong. Sabab jak peugadôh Negara Islam Aceh demi kepentingan secara menyeluruh Indonesia nyang hana memiliki dasar. Sabab jak peugadôh rumoh geutanyoe, dijak peusaboh rumoh geutanyoe ngon rumoh gob, dipeugadôh hak milék geutanyoe. Nyan hanjeuet, hareuem huköm jih. Hah? Peukara jak peudong nanggroe nyoe nanggroe, tapi bèk jak cuca nanggroe geutanyoe. Bèk jak peugadôh. Nyoe uroe nyoe kan contoh lôn peugah. Nyoe lakèe ma, nyoe tabuka babeh nyoe. Dibeudôh kiai-kiai Jawa, peu kheueh kiai-kiai Meulayu, bèk lôn seubut. Bèk lôn seubut nan. Dijak u Aceh. Didakwah Islam jih. Nyoe meunyoe hana Aceh, hana mungken nyoe akan teudong Negara Islam Indonesia. Sabab Aceh nyoe menjadi lokomotif Islam terbesar di seluruh Nusantara yang membangkitkan Islam pertama. Nyan dipeugöt propaganda. Nyan hana peue kajak kateungeut hai keudeh blah deh laôt keudeh, blah deh Aceh kajak peugah bèk inoe di Aceh. Sabab awak kamoe Islam ka jeuet meudarah daging meuh. Bèk gara-gara kah kajak kampanye Islam kajak peugadôh nanggroe Islam kamoe, kajak peudong Negara Islam Indonesia, nyan urusan kah. Keempat, bèk kapeugadôh rumoh lôn, bèk kajak cerita Islam tapi kajak cok rumoh lôn, bèk Teungku. Nyoe propaganda nyoe keuh nyang ka teuhipnotis bak teungku-teungku tapeugah bunoe nyang ipeulara di Jawa. Sabab iganyan geupeugah hai bèk peue lom Aceh, dan tapeudong nanggroe Islam seluruh Indonesia. Nyan kanan. Nyoe apabila singoh ambrok Republik Indonesia, nyoe Republik keu nanggroe Islam kan? Nyoe tanggal 17 Agustus 1945, nyoe kan 80 thon ka. Nyoe Republik Indonesia. Nyoe apabila nyoe ambrok na reuncana teungku-teungku ceurapée bunoe nyang mija krông nyang meujak peudong Negara Islam. Nam teupeue droeneuh? Awak droeneuh hana teupeue nyoe geurakan baru. Nyan di Aceh kanan. Ha. Ipeugah droe tokoh. Nyoe kana. Hai, jak pap leumo lé keudeh. Kah peugöt nanggroe Islam ideh luwa, bèk urusan inoe. Meunyoe kah bijéh Aceh teubiet. Nyoe nanggroe asai, nanggroe tuha Islam nyoe hana urusan ngon Indonesia nyan. Hindu nyan, Hindu nyan. Sia nyang pulo-pulo Hindu teubiet. Ka peudong nanggroe Islam urusan awak kah, tapi bèk ka campur urusan Aceh. Bèk ka peubloe Islam tapi ka peugadôh kedaulatan negara Islam Aceh. Nyoe kon rakaat keu teubiet, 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 teubiet. Nyoe uroe nyoe nyan nyang harôh talawan uroe nyoe. Apabila ambrok Indonesia dan bubar Indonesia, peu kheueh eskalasi perang dunia ketiga. Bèk sempat dibeudôh ceurapée-ceurapée mija krông nyoe, nyoe ka kukheun ceurapée lom, binatang tadi kan. Ceurapée nyan binatang kan? Habitat jih binatang kan? Nyan na reuncana meujak peugadôh kedaulatan geutanyoe, tapi meujak peudong nanggroe Islam Indonesia. Teutapi nyoe tokoh jih hana jeulaih. Pakon nyang ka dipeuhabéh lé awak nasional teuntang si nyoe macam-macam lah. Nyang kana geurakan nyan, di Aceh nyang kana. Bèk lôn seubut lah organisasi toh nyoe jih hana mangat, hana göt. Sabab nyoe kon tatudoh gob uroe nyoe. Nyoe warning bagi ureueng-ureueng peujuang Aceh Merdeka untuk mengembalikan daulat Allah ateueh nan negara Islam Aceh. Bèk geutanyoe teuhipnotis deungon kalimat Islam awaknyan. Teuakan-akan Islam nyan, nyang dipeugöt awaknyan, dia peugadôh nanggroe Islam geutanyoe, jak cok rumoh geutanyoe, jak peugah Islam nyang göt. Geutanyoe hana persoalan deungon Islam. Malah deungon Islam di Aceh nyan menjadi landasan geutanyoe tasyiarkan Islam nyan menjadi Islam nyang kafah. Tetapi bèk ipeugadôh kedaulatan negara Islam geutanyoe, dia peudong nanggroe baru di dalam nanggroe geutanyoe. Bèk jak tumpok èk ateueh èk geutanyoe nah, ateueh èk droe keudeh, bèk ka tumpok ateueh èk lôn. Meunan bahasa kasa jih. Jadi poin jih uroe nyoe, ka, Darul Islam nyang geutanyong lé Teungku bunoe. Nyan kekecewaan para tokoh terhadap Soekarno. Leubeh bak nyan hana. Sampai ngon uroe nyoe nyan dibatasi. Gerakan nyan dipeuhabéh nyan. Kahar Muzakar nyan kan jipoh nyan. Ha, lé Soeharto dengan panglima anak nyan A.H. Nasution. Nyan Gatot Soewirjo jipoh Jawa Barat. Abu Dobreh hana ipoh, ka isuntik buta kan. Ka dianiaya geuh. Ha, jadi poin-poin nyan uroe nyoe penting. Karena Indonesia nyan dipeudong nanggroe baru berdarah-darah. Pengorbanan bangsa Islam nyan jipoh mati. Tapi na hana sadar di apa-apa mae nyang utak-utak udeueng tu ulée. Hah? Uroe nyoe tak teurimong treuk Kiai Pulan, Habib Pulan, Habib Pulan, bèk taseubut nan lah. Kiai Pulan, ustaz nyoe hebat that. Undang lom, klik lom, zikir. Haram jadah. Tapi nyang nanggroe teuka ipeugadôh, ipeubloe agama lé awaknyan, ka hana muphom. Nyan geukheun proxy war. Uroe nyoe nyan nyang tapeutrang, uroe nyoe hana tapeugah gob salah uroe nyoe. Hai, Pancasila nyang beutôi, tapi bèk kamoe u Aceh. Nanggroe Islam nyang kamoe bèk peudong uroe nyoe, bèk keunoe kamoe na nanggroe nyoe, teubiet lé. Sabab dak awak Malaysia pih han item. Pakon han ijak Malaya, hai, tapeugadôh Malaya, tapeudong Islam seuluruh bumoe nyoe. Jak tem, awak Arab item. Kuwait item. Nanggroe-nanggroe Islam nyang kana Pakistan item. Hana, rumoh tanyoe teutap rumoh geutanyoe. Peukara tanyoe Islam blah di Islam, ya tanyoe sebagai tetangga, sebagai jiran, sebagai ureueng neighbor bahasa Inggris. Ka? Hana masalah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban Teungku, singoh mulod. Sama-sama tamé mulod bak bu rumoh. Bèk gara-gara nyan ka tapeugadôh rumoh tanyoe jicok lé jih. Kan ho. Pakon na gerakan ata nyan uroe nyoe dipeulaku? Na tujuan tersembunyi yang dilakukan oleh kelompok-kelompok Islam abangan nyang hana jeulaih tujuan udép jih. Nyan jak peugadôh nanggroe geutanyoe. Jak peugadôh kedaulatan geutanyoe. Nyoe bantu ustaz nyoe, ustaz jih, kiai nyoe, kiai jih, com bak boh-boh kreh keudéh. Han teupeue meubi keudéh. Nyan kan bangai. Imé istilahnya tujuan jih jak peugadôh nanggroe geutanyoe. Lagèe uroe nyoe, karena hana ipeudeuh lom droe awak nyan. Ipeukong Indonesia tapi ipeubloe Islam. Nyan kan propaganda nyang geutanyong lé Teungku Sayuti bunoe. Deungon jih, hanjeuet muprang sabé-sabé Islam tadi. Urusan. Na masalah tanyoe Saudi Arabia ngon Islam di Brunei? Hana kan? Ijih Islam droe, ijih rumoh droe, tanyoe rumoh droe. Ketika terjadi maté ureueng lam gampông nyan, fardu kifayah. Kan mungkin tajak cok rumoh gob, tajak jok rumoh geutanyoe. Meunan cit seubalik jih. Ci pakai utak bacut. Nyoe uroe nyoe cukup jahé nyan. Kana bijéh-bijéh Aceh nyan neumijak peugadôh nanggroe geutanyoe, neumijak bergabung deungon hana jeulaih soe tokoh Islam Indonesia nyan. Pane aneuk haram manyang, kadang si hana jeulaih peubloe Islam. Nah, bèk tapeugadôh harta pusaka geutanyoe. Maka geupeugah lé droe geuh wali, kan? Harta pusaka geutanyoe nyan memang harta Allah, tetapi ka geujok lé Allah keu bansa Aceh. Bèk galak-galak gob jak cok, hana lé tabela uroe nyoe. Ka ta mandum hana bantah meubacut. Pai duek bijéh peujuang, pai duek bijéh Islam nyang beutôi-beutôi tamumat deungon huköm Allah. Ketika rumoh geutanyoe ka icok lé gob, maka peue geupeugah lé Allah lam Al-Quran? Ketika gata ka diusé lam rumoh, wajéb tamaté syahid. Nyan hana lé bak bijéh-bijéh nyan. Idong hana mangat kan, bèk lôn seubut nan. Cukup jai ka di Aceh nyan. Gerakan iyup tanoh uroe nyoe. Dan nyang berhasil sipa-i dipengaruh Teungku Pancasila bunoe. Ha, bèk peugah-peugah lé Aceh merdeka, peugah mantong Islam Indonesia. Uroe teuk dimeubalot mandum ureueng Aceh nyoe ketika Indonesia nyang ka bubar, dimeubiak peugah Islam Nusantara andreuk. Salah-salah hana jak haji lé u Arab, ka jak keudéh u Borobudur. Ka jak lom bawai. Ulôn salam Pancasila, salam Pancasila, Islam Pancasila. Ka hana lé tuléh la ilaha illallah bak bendera Islam, ka merah putih ka meutuléh Pancasila. Nyan nyang cukup ya tu. Nyoe geutanyoe bèk lalée. Igob 28 jeuem lam siuroe, itanyoe 24 jeuem. Le teungeut ngon jaga. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman.